Welcome or welcome back, you guys. Where's ngoku? I'm even forgetting my intro because ndibona inyama. But welcome back, darlings. If you're new here, you are welcome. But if you're a returning subscriber, you know I love you. So I'm actually in Woodhouse now. Ke kwenye ifamily yam kuzabakho umgidi ngomso, namhlanje kuyaphunywa. I'm already holding inyama, but I was helping out a little bit. So yeah, this is where the vlog starts, okay? But I might show you bits and pieces of today because I couldn't go namhlanje. I think I will vlog tomorrow. I just wanted to make this intro because ndizawulibala. And then into ndizoyenza ngoku kuvele ndiclipe, ndifake ii-clips, forgetting that I didn't do any intro. So yeah. Khange ndikwazi nonibonisa, but sihlala kwindlu ephezulu apha eWoodhouse, so andiyazi uba ndizanibonisa ntoni, and ndinqena ufota abantu abadala besitya, andiyithandi loo nto. Akunzima utya ngebraces sana. Wo. Ndigqibotya inyama and sana, it feels like bendikwiwar. I had to eat because ii-braces zam ziphela somewhere here, not yabo. So I had to eat ngemihlathi, of which it's hard because I cannot bite at all because zisentya. Ayinzima loo nto, ayinintsi inyama. Yho. Ndivele ndalahleka, ndazibhabhazwa ezi zibhayibhile. Izikhiya zihlala kum sana, ndingunozikhiya. Cela ubambeke. Ewe, sizawuhamba sobabini, ungawari. Ndisavala apha. Lo mntu usezityeni lo undinika ibhozo ebingaka. Sana, ingathi uzawuxabela. I don't think ndizawutshata mna nomXhosa okanye nomntu ofuna ndende, like ndibe ngumfazi welali yomane ehamba. Akuba nditheni ne, but ndisendisitsho, akho nditheni ndingathangani, but andiziboni yho. Unofumana ngxaki. Hayi, sendinto zoba mnyama yona sana. Sendibona ayiva sunscreen, ayiva sunscreen yho, uthi molo. Ivloga or So sivlog ingathanamandla inye, ndiyanyuka kwale le nto ikasikuyo. Ndisemhle, ndisefresh, xa ndizonxiba ijezi kuyabanda sana. I think I'm gonna vlog tomorrow ngoku because ndifunisele umntu asekhaya ukutya and then ndizawuhlala nabo just to chill, and then I'm gonna talk to you guys tomorrow ngomgidi and I'm gonna show you guys what I'm gonna wear. Talk to you guys tomorrow. Good morning. I just brushed my teeth, so I was gonna talk to you guys when I'm done. I couldn't because angathana ndingavasanga amazinyo. So yeah, I just brushed my teeth. Ndisandovuka, ndiyavuswa apha and sekulate according to abanye abantu because usually they wake up around 4 and now it's around past 6. So I'm gonna bath and then prepare for the day because this is the day now. Andise crusty, andiserongo, andirongo sana. Ndisanovuka guys, please forgive me, child. Iphi ilantika yakhe? Siphi isiciko sale nto? Andiyolusanga zinja ke mna, mandingalandelwa zizinja sana. Ngoku vele nyuke eli qaqa, ndiyathunywa, kuthiwa mandiyise ilaa nto, mandiyisele ipapa for umntu asekhaya bethunana, ubhuti omtsha. Ndiyadlala mani, ayikho kwa endwebisa kusasa because I don't have energy. Zawujike ndinyabe imini yonke, so let me save what I have. And then I'm gonna talk to you guys later. Jonga, ndifuna unibonisa le ndlela ndinyuka kuyo. Ndiya phaa kude kanjani. Yabona laa ndlu le ingathi i-peach in color, ingathi inguronta. Ndiyaphaa, but kuyajikelwa ukuya khona and it's hiking, darling. Hayi. Nina efunayo mna na no. Enye ayifunayo kodini, yintoni enye ayifunayo? Yhu, yhu. Ubukele uphanjile kwi-wrong kodwa. Ndisuka nika umntu wasekhaya ukutya ke ngoku. Amncwana ndizohlamba. I'm not gonna vlog inidibene ne-outfit, nizondibona xa ndiququzela. Or maybe I can give someone to do me i-outfit check because there's something new kwezi nto ndizozinxiba. Ezinye zindala niyazazi, but there's something new. Phofu nayo, okay, andikayazi because I think I haven't posted that yet. But yeah. Andithanda ezintsha. And asibiza abadala. Ulutsha. Ulutsha. Ya caramba. So I had to do my own makeup, and also I had to do my aunt because she asked me even before we came to Eastern Cape. So yeah. Sana zininzi into eziphelisa umdla. I don't know why sendile yam iqhawukile. The new one andiyazi and andifuni indimoshele imini loo nto, but iqhawukile, guys. Njani na genuine leather? Upolo unjani? Qhawukile sana. Qha luckily enough ile nto yam it's long, so it's gonna cover it anyway. Khathazeke, ndikhathazeke down because njani uba isendile yam iqhawuke nabethu nanana. Qhawukile sana and ingathi like biphulwa, like someone was pulling it. Njani upolo sana, andisablame noba yaze yathini kwathini kwathini ke ngoku. Kutheni genuine leather? They said to me this is genuine leather. Why izoqhawuka? Hayibo. Andidanile ke ngoku, but ke andizoyenza loo nto indimoshele imini. I'll fix that when I'm in Cape Town, as long as i-intact yona, because it's an intact sandal and ilokhwe yam is long, it's gonna cover it. But yeah guys, yeah, it's hayi sana fanele ndibe right, ndingekho right ke yona. This side it's dark ke sana, bendifuna unibonisa indlela endinxibe ngayo. It's still the same dress, but bendizocomplimenta ke ngoku ngale lantika imani khulu, ndizokhulula le apron. Try to remove. This apron. Oh, I need to turn it down. 'Cause why ndizoba namashwa koko kubizwa oko. But ke I don't blame that. I'm wearing this dress and ndizawunxiba nentsimbi yam, this one. Yebo! Inyama, zawukwazi uyitya? Iyitya ke mna. Hayi, yihagu. Uyabizwa. Okay. Cela undivalele makazi undinike esi sithixo ne. Ndisavloga ndibizwe ke sana, but this is how I'm wearing. I'm repeating the same fit that I had on my sister's bridal shower, but a different apron ngoku. Yeah, but yho hayi ndikhathazekile sesi sihlangu. Sindimoshele imini, but I'll fix it in Cape Town. Andiyazi uba kwenzeke njani. But yeah, guys, I don't even know if I'm gonna be able to vlog. But umgidi akaqalisisi kusasokwa ngoku. So I'm in charge to write abantu abasokileyo, hence ndimane ndibizwa ndiba busy. So yeah. The lady of the day. So here's my aunt. I was doing her makeup. She just wanted something simple but cute. So I thought, let me just do her natural look because the lady want to look cute and at the same time she's a wife. She just want to look wifey, not too much type of vibe. So yeah, she is the mother of the cousin brother has a homecoming. So yeah, she is the lady. Yho, usemhle. Yho. Izibazana alabili. Oh. Unofota nezips kaloku. Nali zips. Lilo eli. Kuthiwa ngamabele antoni? Kuthiwa nalaa ntoni? Kuthiwa yintoni laa nto Amabele kaloku. Oh. Awu. Laduma kwethu. Laduma. Uyadura lo sisi. Shiya i-content kufika abantu ndilibele uhlala nabantwana basekhaya ndiyabathanda mani ndifuna ubaleka. Hello, Baba. Hello, Lamati. Halala, halala, halala. Halala, halala, ithini? Ingazoli apha. Ikhona leya. Ah, itena yatsho wethu. Ibhesi. Mama, Hayi man, hayi man, hayi man. Yes. I just want to close the vlog. This is the end of it. I am tired and I won't take any clips any further. Iphelile inibithetha because even the weather is changing now and my voice is changing because I have flu, so it's gonna make it worse. But yeah, you guys, thank you for watching until this far. I appreciate you all and I love you, darlings. Don't forget to comment, share and subscribe if you haven't, and don't forget to like also. I love you a lot. See you on the next one.